आचै फायै जाना नांमा बाय सामुं रok मा खालायो अबाहानि कक्तमाव साइमांखा संनानि बल गोथै थुमतानि बुफां साखाव गाबै बल गोथै नाथिनि बुफां साखानि कलाइमा बाय दाबुक sak dera jak himui maya yathe yak maya engui tongjakha bukhuk merili langkhol obahanyok koktoma thunai rokni bwskango gabai sajajakha joto lukurok kha gwnang maya gwnang khokja khongni chubakha hwnkhe ani sak hamya hamui phainai hini sai khwnarwkha lukurokno obahanyo borokni contact number tei account number bo borok rwkha TV ni scheme o obahanyo joto lukurok kha gwnangrok chubana musungnai rok chuba baidi hinui borok kha kuar bai khe koikha obahanyo koktoma saimangkha Jompuichula RD block bai khopjak Twimairang gami Rangkhol gami ni sinijago borokni gami obahanyo tamkok saka khanainai di Didi Report Nokbar Tingai kan Android bel sumpun bay sum kan tham natam ka lai ne tas kan suot ta kum kan lai bet tanong ta sumpun ta lai nai khai mu kan in sung atun ta en thai lai nin ka lai hong am kan Android sum khom lai khai mu lam ma ka la si thai ka la deng ma deng thai unai nai ka insan dai ka sanai khom atom te alan chi ka sanai sit in re ngai su ka ni mu dai ai dang ka ni mung sali Ani bumung ongka Merlin Rangkhol umur ke boyas rok besiro 40 besa korupsi ka kroksa parang ka tong parang mo Twimairang para Twimairang